O limori kote so parunge e Isuse si čučo. O trito dive pala leskoro kotorkeribe, o Isus pale uštilo taro mule. Vov si dživdo, thaj kamela te ulel ko tlo dživdipe. Korkori vov phengja: Me sium pali uštibe thaj dživdipe. Ko paćala mande, thaj te mulo pale ka dživdinel. Nakhle paše 2000 berša sar o Isus pale uštilo. Thaj dži avdive panda dživdinela sar baro baripe ko sumnal. But šerutne ko nakhle šel berša sine thaj našavdile. Radže, sikamne, scientija, filozofija, teologija, sine thaj našavdile. O Isus thaj avdive si dživdo. Vov si jekh ko sumnal so sal sine. Leskoro bijanipe si jekh. I Biblija phenela kaj le bijangja i čhaj Marija. Leskoro dživdipe sine jekhutno, thaj sikavdo sar upral manušikano. Dživdingja bi bezekhengoro thaj kergja bare tafija, pobut taro sa o dživde. Ačhavgja bare lafija. Dengja mangipe, afi, thaj nevo dživdipe sarenge so le mangle sar ikalno thaj Devel. Kote so ale leskere lafija, alo nevo dživdipe, roš, thaj nevi minsa ko dživdipe. Leskoro meribe ko trušul sine jekhutno. Anglo 2000 berša o Devel bičhalgja ple jekhe čhave, Isuse Hriste, te ovel mudardo bašo sa manušikane bezeha. Vov mulo tuke. Leskoro pale uštibe sine jekhutno. Trin dive palo adava ulo diso avgo drom ki historija. O Isus uštilo taro mule. Leskoro bijanibe, dživdipe thaj meribe, leskoro pale uštibe vakerela kaj o Isus si adava devlikano, ikalno sa e manušenge. O Isus Hrist si dživdo thaj avdive. Mangela te khuvel ko tlo dživdipe. Afi te kerel bezeha, thaj te del tut te dživdine barvalo dživdipe. Šun le. Aven mande te sien khine thaj ladate pharipasa, me ka dav tumen takati. Me sium drom, čačipe, dživdipe. Mandar kamla pe te nakhe, te šaj te ave dži ko Dat. I Biblija phenela: Ko si došalo, nane le Devleskoro baripe. Phenela: O meribe pokinela o bezeh, a o Devel dela savaktuno dživdipe ko Isus Hrist, amaro devlikano. Kana o Isus mulo, vov pokingja i doš baš tlo bezeh. Vov akana mangela te khuvel ko tlo dživdipe. Ake, ko vudar sium thaj khuvava. Te šungjen mlo avazi thaj phravgjen o vudar, me ka avav tute. Te ovel tut leskoro kamibe, thaj afi, thaj te le savaktuno dživdipe. Džan kaj vov si mudardo tle bezekhenge, thaj akhar le te khuvel tute paćajbaja. Te kamla tlo vilo, aziri naziri bašo paćajbe, thaj Isus Hrist ka avel kori tute. Kamla pe te phene: Devlikanea Isus, ov manca. Ov sasto so muljan ko trušul mle bezekhenge. Phravava o vudara ko mlo dživdipe thaj lava tut sar ikalno thaj devlikano. Ker kontrola mle dživdipaja thaj ker man manuš sar so tu mange. Amen. Te si akala lafija adava so tlo vilo kamela, phen akava sar me so phenava. Akana, kote so sian, lafi palo lafi. Devla Isus, ov manca. Ov sasto so muljan ko trušul me bezehenge. Phrava o vudara so sian mande. Lava tut sar ikalno thaj devlikano. Ker kontrola manca. Thaj ker mandar manuš sar so mangea tu. Amen. Akana adaleske so rodingjan akava pakjajbe thaj akhargjan e Isuse Hriste tute, vov si tuja. Soske phengja kaj ka avel te rodingjan. Šaj te ove tromalo, tle bezekha siafi kerde, sian Devleskoro čhavo, thaj isi tut savaktuno dživdipe. Te mangea te ove pherdo barvale dživdipaja. Sar o Isus so phengja: Ker sako dive lafi lea. Phrav leskoro plani baši tute, drabarindoj i Biblija, thaj pendžar tut javerencar kola so kamena thaj džana pala leste. Ko agor te ovel tut ki godi leskere lafija. Na mukhava thaj na bistrava tumen. Thaj ake, me sium tumenca ko sa dive, dži ko sumnalo agor.